Naimbag nga aldaw, kada kayo amin. Kumusta kayo? Nadanon manen, tin tayo panagadal, kadagiti kabarbaro nga adal, iti kindergarten. Siyak ni Mang Venus, ket siyak ti kadwayo, tin tayo panagadal. Kamaudyanan na dahil nga episode, manamnama nga, umuna, mabigbig ti uni ti letra M, S, ken A. May kadwa, maibaga dagiti bambanag, amang rugrugi iti letra M, S, ken A. Ken may katlo, maisurat ti letra M, S, ken A. Daytoy ti letra M. Iuni ti letra M ket Dublyan man nalaing. Dagiti banag amang rugrugi iti letra M ket mangga, mansanas, mais, mani, mata, manok, ken masetas. Dublyan tayuman, nuan niya letra, ti pangrugrugyan dagitoy aladawan, nalaing, letra M. Ti uni naket, nalaing. Daytoy met ti letra S. Ti uni ti letra S ket Dublyan man nalaing. Dagiti banag amang rugrugi iti letra S ket saba, saka, sapatos, salamagi, sagaysay. Dublyan tayuman no anya a letra ti pangrugrugyan dagitoy aladawan, nalaing, letra S. Iuni naket, nalaing. Daytoy met ti letra A. Ti uni ti letra A ket A. Dublyan tayuman, A. Nalaing. Dagiti banag amang rugrugi iti letra A ket A. Atis, A. Abukado, A. Apa, A. Aso, A. Apoy. Dublyan tayuman, no aniya a letra, ti pangrugrugyan, dagitoy aladawan. Nalaing, letra A. Iuni naket, A. Nalaing. Intayuman dublyan nga ibaga, tinagan, ken uni, dagitoy a letra. Letra M, letra S, letra A, letra M, letra S, letra A. Naawatan ka diubing, nalaing. Intayo nga ruden iti pangrukod nga activity tayo. Umuna nga activity. Timbukelan ti pangrugrugyan a letra dagiti sumaganad aladawan. Umuna, apa, a, apa.
pa. Letra A, letra M, letra S. Ti umno asong basket, letra A. May kadwa, mangga. Mangga. Letra A, letra M, letra S. Ti umno asong basket, letra M. May katlo, saba. Saba. Letra A, letra M, letra S. Ti umno asong basket, letra S. May kapat, mani. Mani. Letra A, letra M, letra S. Ti umno asong basket, letra M. May kalima, atis. Atis. Letra A, letra M, letra S. Ti umno asong basket, letra A. May kadwa nga activity. I-konektar ti dakkel a letra iti anak na a basit a letra. Umuna, letra M. Ayan na ti basit a letra M. Nalaing. May kadwa, letra S. Ayan na ti basit a letra S. Nalaing. Letra A. Ayan na ti basit a letra A. Nalaing. May katlong activity. Isurat ti letra M, S, ken A iti papel. Di tangaruden ti nagpatinggaan, ti adal tayo itangal daw. Agiyamanak iti panagdengeg. Manen, siyak ni Mang Venus, ti maestrayo iti kindergarten. Bye-bye!